Ари аҩыза агәаран угәгьы азнарҳауеит. Аԥсуа мульт «Риҵа легенда» абжьы заҳарц зҭахыз ахәыҷқәеи урҭ рҭаацәеи ргәырӷьара рзымҵәахуа рҭыԥқәа рахь инеиуан. Азал ҭәуп, уахьгылаша уоуам. Убас асценахь даацәырҵуеит Асҭамыр Кәыҵниа. Иара иоуп иҟазҵаз ари аҟара ахәыҷқәа џьарак реизгара. Ҽакала иуҳәозар, аҿар ргәаҵаҿы аԥсшәа арҿыхара зылшаз иара иоуп. Шәахәаԥшуоума аҩны нас? Убри азоуп изаҳҵо, шәара шәахәаԥшларц, аԥсуа бызшәа шәҵаларц. Ажәытәӡа зны Аԥсны иҟалаз хҭысуп. Абасоуп ишалаго аԥсуа мульт «Риҵа алегенда». Ашьхақәа ирыбжьаку, аӡиа ԥшӡа Риҵа аҭоурых шәҭахызар, уи амультфильм аҿы еиҭаҳәоуп. Иара асиужет «Риҵа алегенда» иадҳәалоуп. Аҭыԥҳа Риҵа дзынио ахҭысқәагьы уантәи иаагоуп. Ҳара уахь. Риҵа, ҳара шәарыцара ҳцоит. Бзиала, ҳаҳәшьа! Абзиара, сашьцәа! Лассы ҳаауеит! Мшыбзиа, ҭыԥҳа, бааи ашәеицаҳәа. Амультфильм «Риҵа алегенда» Асҭамыр Кәыҵниа аԥҵара игәы иҭыхоижьҭеи акыр ҵуан, аха уи ихәыцрақәа аекран ахь риагаразы аамҭеи аџьабааи рацәа аҭаххеит. Асҭамыр идгылаз ауаа ҟалеит, дара рыбзоуралоуп иахьа аԥсуа мульт аӡыргара шыҟалазгьы. Иаҳа иԥшӡаз алегенда алхны амультфильм алаҳхит, уигьы амультфильм ацхыраара сырҭеит амобилтә аимадара «Мобаил». Иахьагьы абри аиԥылара ахәыҷқәа абра астендқәа иҟарҵаз зегьы еиҿыркааит «Мобаил». Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп убри аҩыза алшара ахьҳарҭаз. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп аус исывагылаз, исыцхрааз, аԥхьаӡа инаргыланы Џьамбул Џьорданиа аус адызулаз амультфильм, иҭабуп ҳәа иасҳәо Дырмит Гыблиа, иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп Денис Арухаа, абарҭ ҳахҩыкгьы апроектқәа рҿы ҳхы идкылан аус зыдҳәалоу апроектқәа роуп. Аԥхьатәи амза даара ицәгьоуп, астилистика алхтәуп, еиқәыршәатәуп. Иуҳәозар, иуадаҩу аԥсахаҵара, амультфильм аҿы зегь реизгьы исыцәгьоу абри зегь аԥсы хоуҵароуп, ахәыҷы игәаԥхартә еиԥш, аду игәаԥхартә еиԥш, абас илахҿыхны иаалартә еиԥш. Сгәы иҭаскыз, исҳәарц сылшоит, иалысхит. Тест ҳасабла изыдсырбаз, нас аԥхьа сҭаацәара иахәаԥшит, нас урҭ роуп акритикцәа саԥхьа исымоу, идсырбоит, иалҵит ҳәа сарҳәеит, сеидра игәаԥхеит, абыржәы иахьа сгәы хыҭ-хыҭуа сазыԥшуп ауаа анахәаԥшуа ишрыдыркыло, избанзар ас ирацәаны ауаа ари амультфильм рымбаӡац, избахьоу иргәаԥхеит, исҭахыз аҟынӡа сазнеит ҳәа сгәы иаанагоит. «Риҵа алегенда» амультфильм адагьы иӡырганы еиҭа даҽа шанак, уигьы ԥсышәала ицәажәо амульт ауп. Ахьча Чаҳмаҭи аҩсҭаақәа Мзачи ирызкуп. Џьума Аҳәба иажәеинраала иалхны иҟаҵоуп, асиужет жәеинраалала еихышәшәа ицоит, ахәыҷы ихшыҩ иазааигәаны иҟаҵоуп. Абарҭ имысхит, исааӡеит, урылаԥш уеимда. Иутәу убозар, ига! Иахьа гәадурала ҳазнеиуеит ари аҭагылазаашьа, ацхыраарагьы аҳҭоит. Ҭабуп идуӡӡаны, Асҭамыр. Аԥсшәа ахьиаго амультикқәагьы зегьы шәахәаԥшырц шәылшоит «А-Мобаил» аканал аҟны, иахьӡуп «Аԥсуа мульт». Ҳаԥхьаҟагьы адгылара уаҳҭоит. «Ахьча Чаҳмаҭи аҩсҭаақәа Мзачи» амульт аԥҵараҿы Асҭамыр Кәыҵниа ацхыраара ирҭеит аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы. Иааизакны амультфильмқәа ҩба аҿиацазы ҩышықәса аҭаххеит. Уи бжьыла аиқәыршәара инапы ианын абжьы арежиссиор Џьамбул Жорданиа. Зегь раҳа ицәгьоу сара сзыҳәан, абжьы ҭазыҩуа изыҳәан, еиҳараӡак иара абри ахарактерқәа, аҟазшьақәа, аперсонажцәа рҟазшьақәа, убырҭ реиқәыршәара, нас актиорцәа убри рырҳәара. Иаҳҳәап, уажәы иҟоуп убри азы апрактика, аԥхьа абжьқәа ҭарыҩуеит, зегьы абри рконфликтқәа, абри дара еисуама, абзиақәа еибырҳәома, егьыс ҳәа еиԥш, абри зегьы еибырҳәоит, нас ауп амультик аҭыхра ианалаго. Аха араҟа аԥхьа иара ҭыхуп, нас иара ииҭаху иҳәоит, нас ауп абжьы анахаҳҵо. Убри хәыҷык ауадаҩрақәа ацуп, аха убригьы ҳаиааиз џьысшьоит. Асҭамыр Кәыҵниа иаԥсуа мультфильмқәа рҿы ифырхацәа рыбжьқәа рхаҵараан иадиԥхьалеит актиорцәа профессионалцәа, убасгьы уи ахырхарҭаҿы аԥышәа змам, аха зыбжьы анаало ауаагьы. Иара имультқәа есымша ашәа хаа аҵаҵаны иҟаиҵоит. Риҵа алегендазы асаундтрек налыгӡоит ашәаҳәаҩ Мадина Кәарцхиаԥҳа. Сара даараӡа сгәы иахәеит Асҭамыр Квициниа ааԥхьарахь сиҭаз амультик азыҳәан сыбжьы ахасҵеит, ашәа сҳәеит, асаундтрек иаразнакла исгәаԥхеит. Сара аԥхьатәи амультикгьы сыбжьы ахасҵахьеит, ашәагьы сҳәахьеит, Акәтаӷьцәа хылԥа. Уажәы Легенда озера Риҵа ахаԥиҵаз, иҭаракцыԥхьеит ахәыҷқәа рзыҳәан ашәақәа, убас бзиа избоит. Избан акәзар, иҟаҳҵо зегьы ахәыҷқәа рзыҳәан иҟаҳамҵои. Асҭамыр Кәыҵниа иусумҭақәа иреиуоуп зегьы бзиа еицырбахьоу амультипликациақәа Абрыскьыли Кәтаӷьцәа хылԥеи. Еиҭа амультфильмқәа ҩба рыла асиа харҭәаахеит. Амультфильм иахьӡыз узхәаԥшуаз? Риҵа легенда. Ааигәаԥхама? Ааи. Ашәа ҳәозма уа? Ааи, иԥшӡаны. Даараӡа исгәаԥхеит ашәа. Исгәаԥхеит амультфильм. Аҭаацәагьы иргәаԥхеит амультфильм. Сара даара исгәаԥхеит, насгьы Риҵагьы дыԥшӡоуп, насгьы аграфикагьы. Иахьа бхала баама? Мамоу, сани сыҳәшьеи. Бара иаабгама дара брыца? Сара сгеит. Ишԥоу, иахуҳәаауеи, иаԥсоума? Ибзиоуп. Уара аԥсуа мультфильмқәа бзиа иубома? Аиеи. Абрыскьыл уахәаԥшӡома? Аиеи. Сара иахьа сан слыцны сааит. Даараӡа исгәаԥхеит амультфильм. Аурыс мультфильмқәа сахәаԥшуеит, аха аԥсуа иаҳа исгәаԥхоит. Иахьа исыцуп смоҭацәа, сҭаца, ахәыҷқәа сыцуп. Даара агәазырҳагоуп. Ахәыҷқәа иргәаԥхоит. Ахәыҷқәа иргәаԥхеит, ашкол аҟынтәи аҵаҩцәа ҳаман ҳааит, гәык-ԥсыкала иахәаԥшит, иӡырҩуан, иргәаԥхеит, иара арахь иаанӡагьы алегенда ҳахцәажәеит ашкол аҟны, оумак ала саргьы исгәаԥхеит, ҳалаӷырӡқәагьы аанагеит, аиаша ҳәа. Иҭабуп идуны ҳәа иасҳәоит Асҭамыр Кәыҵниа аус адзулаз. Ахәыҷбаҳча Еҵәаџьаа аусуцәа зегьы ҳаидгылан ҳаицааит, 15-ҩык ааӡацәа сыман, сара реиҳаб соуп. Даара гәахәа дула ҳадаҳкылеит. Абас аус зуа иаԥхьа мҩамш дықәлааит, уи аҷкәын иџьабаа пату ҳзақәуп. Аус ицызуз зегьы даара џьшьара ҳаман иҳадаҳкылеит. Ахәыҷқәа ракәым, иара адуцәагьы даара ҳаигәырӷьан, ибзианы иҟаиҵеит. Бзиан ҳхы ҳарԥсыр, ҳара иҳамоуп зегьы, ҳара иҳалоуп аталант, ҳара иҳаламкәа акагьы ыҟаӡам. Ҳбызшәа мыӡырц азами ҳзеибашьуаз, ҳәа ҳзеибашьуаз. Убри ауп зегь раԥхьара, раԥхьаӡа иҟаҵатәу. Ахәыҷқәа изхәаԥшыз амультфильмқәа шыргәаԥхаз блала избаз аиҿкааҩцәа ирыӡбеит ашәаҳәаҩ Мадина Кәарцхиаԥҳа ҩаԥхьа асценаҿы дықәгыланы асаундтрек «Са сыԥсадгьыл хәыҷы» лабҿаба иналыгӡарц. Амультфильм аӡыргара аамышьҭахь изҭахыз зегьы рфотосахьақәа рыцҭырхырц рылшон аекран аҟынтәи зыԥсы ҭалаз Риҵеи хҩык лашьцәеи урыдгыланы. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Нарсоу Ҵлакиа, Аԥсуа телехәаԥшра.